Nyang geutanyoe muliakan ayahanda rohani geutanyoe selaku pimpinan tertinggi, imam yang mendirikan BMU. Alhamdulillah, ayah teungoh neupiôh ikhtiar, mungkin meupadub minét treuk akan langkah keunoe. Geutanyoe meudoa bak Allah, semoga ayah dan keluarga selalu dalam lindungan Allah, maunah, wal maghfirah wa ridha illah fid dunya wal akhirah. Kemudian nyang kamoe muliakan bandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe, kepada mandum Muspika, Muspika Plus, Kecamatan Samudra ataupun Gedung Pasé yang telah ikut berhadir bersama geutanyoe dalam prosesi penyerahan kunci simbolis rumah layak huni yang didirikan oleh BMU WPU yang ada di Aceh ataupun di luar Aceh, bahkan mancanegara. Semoga dengan kehadiran geutanyoe menambah keberkahan, keberkatan, dan menambah semangat juang bagi para pecinta kebaikan di mana pun berada. Terima kasih yang tak terhingga kepada BMU Pusat yang tidak pernah bosan-bosannya terus-menerus mengajak siapa saja yang mau tanpa ada paksaan untuk terus memberikan pembelaan bagi sesama insan, utamanya muslimin wal muslimat, umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Terima kasih kepada BMU, DPW, DPD Aceh Utara yang ikut ambil andil besar dalam perkara mendirikan rumah layak huni, mulai daripada awal pergerakan, yaitu survei di lapangan, hingga dengan penyerahan kunci pada hari ini. Tidak ada yang dapat kami katakan, kami berikan kepada saudara-saudara semuanya, kecuali hanya mengucapkan terima kasih, walhamdulillah. Semoga Allah memberikan nilai terbaik di atas perjuangan kita semuanya dengan nilai kebajikan, baik di dunia dan di akhirat. Terima kasih kepada mandum para ureuëng tuha gampông nyoe, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para pemuda dan tokoh-tokoh masyarakat serta masyarakat semuanya yang ka ikut berpartisipasi bak neupeugét acara nyoe, bak neuteurimong kamoe di sinoe. Pencinta kebaikan pergerakan BMU di mana pun berada mengucapkan banyak terima kasih yang tak terhingga kepada semua para donatur, para simpatisan, para pendukung kebajikan yang selama ini geutanyoe galakkan dari awal tahun 2017, nyoe uroe nyoe ka 2024, keuneuk itamong 2025. Alhamdulillah, bacut-bacut, pelan pasti, dengan patungan, dengan arahan wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, lagée nyang ka tabeuet dalam majlis taklim, lagée nyang ka geuamanahkan lé gurée-gurée tanyoe, lagée nyang ka geuamanah lé nek-nek tu geutanyoe, neupeugah lé ureuëng awai baroe jih, udeb dalam donya nyoe beutatem mubagi, beutatem meugaséh-gaséh. Meunyoe basa ureuëng awai geukheun meuseuraya, artinya tamugotong royong sama rasa. Peue treuk makna meuseuraya? Sama-sama tahu, sama-sama rasa. Ha, seudeh lagée seudeh, seunang lagée seunang. Cuman pergerakan nyoe baru bertahan, na amanah lé nek tanyoe baroe jih. Sabab meunyoe tabaca ayat Quran nyoe payah taterjemah lom. Ha, tabaca hadis payah tabuka tafsir lom. Tacok ju bahasa ureuëng jameun. Udeb lam donya nyoe barô aman, barô teunang geutanyoe. Bék tameubeunci, bék tameudeungki-deungki. Amanah ureuëng awai, ka han tajok, ka han tatem gaséh, bék tabeunci. Ka han tatem bri, bék tahina. Ka han tatem jok, bék sampai tadeungki. Ka han tatem bri, bék tajak bi peusuna. Nyan haba ureuëng awai. Pakon meunan nek geutanyoe geupeugah, karena timbul peunyakit iri dengki dan lain sebagainya kon uroe nyoe ka dari baroe jih-baroe jih. Di saat rumoh nyoe tapeugét, qil wal qal, bermacam saran dan pendapat, na nyang beutôi, na nyang salah, na nyang peureulée tapertimbangkan, na nyang peureulée memang ata nyan taabaikan. Meunyoe bit tapeuturot haba ureuëng mandum, mungken hana jadeh teudong rumoh nyoe. Lé ureuëng di luwa nanggroe, nyoe bak rumoh nyoe taulang lom. Nyoe kon péng ureuëng Geudong mantong. Dari luwa nanggroe pat nyang na nomor HP bak kamoe, mandum kamoe telepon. Nyoe péng bak rumoh nyoe, na péng Norwegia, na péng Kanada, na péng ureuëng Eropa, bahkan ureuëng Amerika. Pat nyang na ureuëng Aceh, nyang na nomor HP, neukirém hai péng bacut. Kamoe foto rumoh nyan. Kamoe tanyong bak ureuëng luwa nanggroe nyang ka trép dalam rantau, ék cocok bansa Aceh, nanggroe meudaulat, nanggroe nyang bermartabat, nyang dihormati oleh semua umat, meunan dalam haba masyarakat. Nyoe pat teumpat geuéh. Nyang bék neupép-pép lôn peugah lôn hai kudeungoe, nyang pép-pép kupeuleueh api. Meunyoe na pakat, kirém ubé na mudah. Cok nomor rekening BMU pusat, kirém. Ubé nyang na mudah ureuëng nyan ka neukirém. Nyoe inoe na péng awak Emirat Arab. Ureuëng Dubai, ureuëng Qatar, Arab Saudi, pat nyang na ureuëng Aceh. Bahkan na dari Yaman kadang. Na aneuëk-aneuëk Aceh nyang udeb idéh Yaman, udeb di Mesir, na péng-péng leubeh bak jajan teungoh geubeuet, ladôm geukirém bacut. Dub-dub nyang meurumpok, ka neukirém keunoe, ka tateurimong. Dan na nyang dari Asia, umumnya nanggroe Malaysia dan nanggroe Indonesia, baik nyang na di Aceh, leubeh-leubeh para peurantau Aceh nyang na di Medan ataupun di Pulau Jawa ataupun Sumatera, deungon tekad ta'awanu 'alal birri wat taqwa, akhirnya leumah lah nyata rumoh meuripée-ripée. Nyoe contoh. Contoh saboh. Nyoe teukeudi meunyoe na rumoh lam sagoe nyoe, walaupun bunoe tadeungoe na 200 leubeh nyang peureulée rumoh, nyoe kamoe hana meutangani lé. Oke, maaf, Pak Camat. Kon gata, tapi payah tapeuaceh janjian. Makna hana meutangani putra. Lagée neupeugah lé Teungku Sekjen bunoe, dan sabe-sabe ata nyan tapeugah, BMU kon tugaih peugöt-peugöt rumoh ureuëng. I kamoe BMU bék neupike ka leubeh rumoh. Lôn pribadi han patéh neujak u Jeunieb, mantong kuéh teubeulée. Nyoe ureuëng nyoe nyang ka geujak-jak geupike droe ku nyoe peureunah ni na Istana Bogor saboh sajan ku. Tapi kon hai cupo meutuwah, ateueh balée, peureuséh rumoh nyoe. Nang ka jeuet ilôn han teukeujot ku that. Watée lôn kalon ka lheueh rumoh, hana dapu, hana kama manoe, nyan ilôn han teukeujot lôn. Pakon? Ilôn ka meuthon-thon memang lagée nyan udeb. Ateueh balée jih, magun lam bilék jih, yak manoe keudeh bak kulah jih. Nyan i dayah ilôn lagée nyan buet kuplueng-kuplueng jarah di ateueh uroe. Sehingga deungon masalah nyang lagée-lagée meunan nyan ka biasa. Adak jeuet, nyoe keu ukeue nyoe, andai kata meunyoe taneuk peugöt, BMU cuman tugas menampakkan nilai sosial dakwah Rasulullah jameun dengan para sahabat yang sudah lama tenggelam, akhirnya masyarakat geutanyoe terjebak dengan bermacam persoalan kejahatan karena didasari oleh rasa ketidakpedulian. Nyoe bék tapeusalah gob. Nyoe pat na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil, na Bapak Camat. Até tadrop-drop awak nyoe taculok lam sel mandum tasoe sabe, kan, ya, Pak? Pakon? Terpaksa. Tidak ada nyang kupu ka meukat sabe, terpaksa. Peue terpaksa? Aneuk geudeuk geupeugah. Na terpaksa dalam Islam, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Man pakon sampai terjebak dalam kejahatan? Karena lemahnya benteng dalam kehidupan. Hana ileumé nyang sajan geuh. Hana benteng agama. Óh watée hana benteng agama, terjadi masalah. Peue sabab hana benteng agama? Peureuséh lagée udeb ureuëng nyoe. Nyoe aneuk kakak nyoe mandum putôh lam pendidikan, beuet tan sikula han. Meunyoe bahasa Aceh bibi kan, bismillah tan Pancasila han. Hana pat tamusyawarah. Makna tan bismillah hana beuet meuikra. Óh lheueh nyan makna tan Pancasila hana tamat SD. Kiban tamusyawarah. Nyan meunyoe bit berikan ka keupake disebabkan mirisnya dalam hal sosial. Gasien geuh nyan, hana geurumpok jak jok aneuk bak beuet, hana geurumpok jak jok aneuk bak sikula karena keterbatasan dalam kehidupan. Yang perlu dipertanyakan, adakah benar dengan kemiskinan akhirnya kita hancur? Tidak. Miskin kaya nyan kon patokan dalam dunia nyoe. Tanyoe ureuëng beriman, miskin, diajak untuk bersabar, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Jadi, bèk tuwo-tuwo teuh, "Raditu billahi rabba." Nyoe wajéb teurimong, meunyo tanyoe ureueng meuiman. Lheueh tamucab dua kalimah syahadat, ka lheueh geupeutok, ka lheueh geupeubaiat jameun lé nèk teuh. "Raditu billahi rabba," nyan atau "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu biet makna paleng kureueng limong boh. Nyang phôn, meunyo ka tamucab dua kalimah syahadat, "Raditu billahi rabba," wajéb ba sampoe trok u alam barzakh. "Wa bil islami dina," hana pakat tuka agama Allah. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," bèk jeuet keu peungkhianat di ateueh baiat geutanyoe deungon Rasulullah. "Wa bil Ka'bati kiblata," bèk gadôh-gadôh kiblat geutanyoe óh watèe taudép dalam dunia, artinya beuna taseumayang. "Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Sesama beriman, sesama Islam. Dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya udép ureueng meuiman adalah udép nyang bersaudara. "Al-Islamu kal jasadil wahid." Berita kemiskinan nyang geurasakan lé saudara geutanyoe di sinoe, lé mak tanyoe, lé kakak tanyoe, trok bak punyueng ureueng BMU. Adakah masyarakat nyang na di sinoe hana peduli? Mungkin Teungku gohlom deuh janji. Janji Allah beuh. Nyang ilôn hana cocok jak peugah salah po nyoe, salah po jih, hai deungoe lé nyang ka peujuet bak tadeungoe, meudeungoe teutan. Gadoh tadeungoe ureueng mupat rata sagoe. Nyang na carông peugah salah gob. Ka lheueh geubri solusi. Mungkin proposal sudah berulang kali. Tetapi janji Allah, kakak geutanyoe, mak tanyoe beserta keluarga geuh nyan geureumpok rumoh kon melalui péng aspirasi. Ingat, lam ileumèe Allah geuh nyan geureumpok rumoh, rumoh beureukat. Nyoe beureukat that rumoh nyoe. Siribèe sapo ureueng geumeuseudeukah bak keureutah ipalong kalon. Dari majelis taklim, dari aneuk miet balai pengajian, dari aneuk miet TPA, dari hamba-hamba Allah Taala. Péng nyang paleng lagak geujok lé hamba Allah untuk peugöt rumoh umat Nabi Muhammad. BMU bukan orang kaya, cuman BMU hanya memperhatikan amanah umat Muhammad nyang na dalam dunia. Geujok péng bak kamoe, beudôh kamoe jak jok. Tameudoa seumoga beuék tapeutimang amanah nyoe beuteupat sasaran, bèk na timbul keuseunjangan. Hai meunyoe dub noe rumoh, nyan rumoh dasar, nyoe rumoh meurumpok. Insya Allah, mungkin hana pat geukomplain lé ureueng nyang nonton. Ék cocok tajok péng bak BMU. Insya Allah Taala, anteuk akan tapeugöt dokumentasi mandum. Kamoe meumita péng meulalui media, nyang keujeuet bèk peugah-peugah, na jok rumoh BO. Rata media ka tipèk, ikah gam ka jok, dan ikét adak BO-BO na sikujok. Nyan meunan payah tajaweueb keu ureueng nyang ka meuiblih. Sehingga payah tapeumeuiblih iblih droe teuh meujanjian. Nyan hana han tupat masalah. Nyan keuh nyan geukheun ureueng kuéh, bak jih hai bi gob bi bungéh hi. Nyoe na ureueng protes ngku, watèe kamoe peugöt rumoh nyoe kan na ureueng that bak kamoe. Na meudeh bèk rumoh nyan ilèe, na rumoh ipat bak sagoe jih lam gampông nyoe cit leubeh seudeh bak nyan lom. Buah budok beukai. Sang-sang péng geuh nyan tacok, maka cukôp meutaun ureueng. Pakon lagèe meunan, nyoe keuh nyoe dalam dunia. Ha, insya Allah rumoh laén tapeugöt tiep nyan na péng. Nyan, nyang pat keuh nyan, nyan na ureueng duek dah. Nak sigoe tateurimong proposal ju. Ha? Hanya ka bacut-bacut saho ti. Nyang makna jih nyoe ka sama-sama tangieng, rumoh nyan kiban cara tapeugöt. Meunyoe neujok bak kamoe mandum nunggu, ha ék. Aléh ti alhamdulillah lawét nyoe ka ramé na tim Bang Edi Fadil, óh lheueh nyan na tim Bang Akmal Daud, óh lheueh nyan na tim Putra Nani. Tim Burak Peduli, macam-macam dum nan. Itu terserah, tidak mesti dengan nama BMU. Yang penting kita mesti setuju, dukunglah yang namanya kebaikan. Tabantu ureueng neuk ibadat. Rumoh cuma siat. Meunyoe pahala seudeukah nyan tatem jaga, insya Allah Taala, nyan keuh tukang rueng geutanyoe, baik di dunia dan juga akhirat. Bacut teuk, tanyoe ka lheueh lôn jak sampoe trok u likot, lôn jak ngieng iban suasana. Ha, berarti nyoe rumoh nyoe tamulai uroe nyan dari buleuen 11. Man teulat kamoe jak jok gunci, kamoe lakée meuáh beurayeuk that, kan hana peuduli, tamaklumi. Jai that keusibukan. Nyoe kamoe cue watée. Reuncana Sabtu baroe dudoe neupeugah lé ayah, ka jadeh Sabtu. Malam nyan laju neubalek lé ayah. Bèk malam, bèk uroe Sabtu tajak. Peugah meunan ayah, lôn pih lôn jak u Banda keu lé ayah. Man pajan ayah uroe Minggu, uroe Minggu lôn seumeubeuet. Ha, man pajan ayah. Tajak uroe Senin jeuet. Ilôn na acara droe lôn uroe Senin. Teutapi karena leubeh rayeuk acara ayah tabandeng watèe ayah ngon watèe geutanyoe, ka keuh li keusibukan nyang laén, nyoe bunoe beungoh idéh Matang, dari bunoe beungoh lheueh cot uroe, lheueh leuhô, lheueh jok rumoh i Matang bunoe, kamoe peusigoe walaupun hék, teutapi meunyoe tapreh lom, takot-takot geupike lé ureueng po rumoh nyoe hana ikhlaih geubi rumoh. Hai hana tajok-jok aneuk gunci. Ha, peue hana gasi lé, walaupun nyoe meunyoe bit tapeutheun pih takiak sigoe treuk. Hai buleuen 11 uroe nyan mulai, ka tayue duek aju. Nyoe, uroe nyoe nyoe pat na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil, na Muspika inoe, na Bapak Camat dan na mandum-mandum. Nyoe bang tapeuudép keulai ABRI masuk desa. AMD baru jih, teumayak-mayak lôn SD nyan bak pintoe rot meulasah meutuléh AMD. Mantong meutuléh hana geupok lom. Ha. Jadi nyoe sama-sama nyoe pat na bak kayèe kong nyang raya-raya that, soe po, na peulisi nyoe pat jikoh lé meunyoe teukeudi droe meuri. Ha, nyoe na Pak Polsek pat koh ju ilèe. Ha, kadang meunyoe na po inoe kadang geubi. Cit na po lam kawan nyoe, keupeue bak kayèe nyan Nabi ya? Bèk lah lagèe nyoe rumoh nyoe. Nyoe gohlom leungkap bak jaman. Leubeh-leubeh lawét nyoe tateupeue lam gampông na MCK fakir miskin. Ha? Ha, nyoe gobnyan, nyoe i Macut nyoe gobnyan mantong geumudép bak thôn 73 ya. Berarti mantong WC terbang. Ha, meunyoe meukarat that ka geumita plastik lam umpung nyan ju keunan. Ha, nyang sayang teuh kop roh, kop na ureueng piléh boh jambai, ha? Ha, hai meunoe, tamaklumi ju nyan lawét nyoe baru maju-maju udép kan, baru kon ka hana. Jadi nyoe meunyoe standar pemerintah, uroe nyoe ka geuinstruksi daripada pemerintah pusat, pakon ka na MCK ubit, MCK pribadi-pribadi bagi fakir miskin, karena memang nyan untuk kesehatan. Memang kamoe mengakui rumoh nyoe hana standar kesehatan. Peue sabab? Hana MCK, hana bak manoe, tapi etnoe nyang mampu kamoe. Nyoe ka hék tapeusapat péng etnoe. Ha, cuma bunoe kon lôn jak u likot lôn musyawarah deungon anggota BMU Aceh Utara. Nyoe inoe ka geujak mé céléng persiapan keu dapu. Nyoe tameudoa bèk tabuet céléng lé pat laén, bèk ikheun lé awak nyoe nyan dapu bèk han lheueh nyan. Nyan ka malèe ya teuh. Nyang meunan geuimu. Ha, tapeuiek bak jakeuet hak fitrah ukeue kan jeuet. Hak utang, ha. Ha, beujai meurumpok péng nyoe meunyo 3 ribèe wéng lom. Sampai peunoh keureutah, ha, peunoh kotak. Jadi nyoe tamusyawarah bersama, ilôn pih uroe nyoe insya Allah taala na bati nyang pat di Bayu, nyoe sama-sama takontrol. Adak jeuet. Ha, bak soe kupeutanggung jaweueb nyoe? Bak Pak Danramil, bak Polsek, bak Pak Camat. Nyang sidroe kubang peureulèe dapu, meuhana hana kuwoe. Soe tem tunyok jaroe teuh? Ka nyang meuhana tunyok jaroe nyoe hana jadi. Ha. Kiban jeuet po tapeuleueh dapu. Hana tahu-tahu bi kriet ureueng gampông nyoe ka kupatéh jikée. Eh, Pak, ijin nyan kubeudôh kujak nyan dapu bèk tamusyawarah hana tahu-tahu. Kiban Pak Camat? Tapeubèrèh, eh? Insya Allah. Man modal utama nyoe pat na. Berarti nyoe memang ka geuprogram lé ureueng nyoe, lé ureueng BMU, nyoe talheueh. Boton tapeugah Abiya hana payah meunyoe meunurot lôn, meunyoe han sép péng. Talheueh papeuen nyoe, tapeukab-peukab keudéh u likot. Ha, nyoe pat bata na bata, nyoe bata nyoe, nyoe mantong bata seudeukah. Ha, jadi BMU watèe teungoh peugöt rumoh nyoe, sineuk labang han jeuet teubeuh. Karena seudeukah gob. Watèe phon-phon peugöt rumoh BMU, ayah geupeutuk-tuk bak kamoe. Na leubèh hanoe geutanyong bak rumoh nyan, na ayah leubèh hanoe dua boh grek, kuat kuwoe. Seudeukah gob nyang bèk ka beuh-beuh. Di gob kan mangat that bak imita péng, tacok lé geutanyoe lagèe tatiek lam uteuen. Geudhôt-dhôt kamoe lé ayah. Nyan peue makna rasa tanggong jaweueb, bèk mubazir. Leubèh labang siteungoh on, siteungoh on nyan kamoe cok bak tukang, kamoe lakèe. Tacok péng, tacok labang nyan jeuet peugöt bak rumoh laén. Meunan cit na noe nyoe pat BU. Bata nyoe pat na padum neuk treuk, nyoe bata nyoe untuk tasambong, ka han tapeugöt boton, tapeugöt lah semi permanen, hana le that abéh péng. Ha, tabantu hamba Allah Taala. Ha, tabantu gobnyan, gobnyan sikalheueh tangieng sama-sama ureueng leumoh, aneuk geuh sakét. Ha, ka sép susah. Nyoe uroe nyoe gobnyan barô keuneuk aman, ka na pat geumeurului, meunyoe barô kon lagèe nyoe musém reudôk, Óh watée keuneuk rhot ujeuen, itanyong lé até, ho geuplueng. Ci neubayang syedara meutuwah, meunyoe mak tanyoe lam rumoh nyan geuéh. Hana yum udeb teuh meunyoe ureuëng syiek teuh geuéh ateueh taneuk. Teutapi kiban taneuk peugah tanyoe pih hana mampu. Nyoe tanyoe mandum, insya Allah, meu-10 ribée sapo. Hana uroe nyoe. Tapreh meusigoe minggu, na péng 10 ribée sapo bak ureuëng droeneuh. Kamoe nyang hana meunoe ju keudeh, na meunoe meuninggai ju keudeh. Peue ureuëng 10 ribée tan péng sajan nyan. Hai teumak donya-donya meu'oh-ta'oh dah. Ha, macet jalan-jalan gara-gara kriet droeneuh. Ha, berarti nyoe tapeutanggong jaweueb, nyoe bak Teungku Imum tapeutanggong jaweueb. Ha, sabab Teungku Imum nyan gobnyan biasa geumeulasa. Neucukéh-cukéh Teungku Imum, nyoe dapu nyoe tapeulheueh. Insya Allah Taala meunyoe ka lheueh, neukirém foto bak lôn. Keupeue biya kirém foto? Lôn keuneuk peugah bak daerah laén, di gampông Madan Geudong, rumoh bak BMU, dapu bak ureuëng gampông. Kan kana judul baru kah? Ha, neukalon patreb meutamita judul nyan. Sama dengan singoh iteutat gob ipeugét rumoh, ipeugét dapu lagée ureuëng droeneuh peugét. Buet geutanyoe jeuet keu nilai dakwah. Inilah yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Paléng-paléng hai nyoe meunoe, WC gampông na geupeugah lé ureuëng nyoe man jiôh. Teuma ka hana tapeugét peue laén, nyang pat lampôh geupinah, hana that seudeh nyoe mak. Meunyoe neukalon rumoh nyang kamoe jak jok bunoe di Matang, tapike seudeh that gobnyan, inan geuéh. Seudeh that ureuëng bunoe, nan teupai geuéh lam ueh leumo. Hana patéh kan na ureuëng Aceh mantong geuéh lam ueh leumo, tapi barô uroe nyoe geuteubiet lam ueh leumo nyan. Beukah ueh leumo gob i Matang bunoe. Kamoe peugét list siat kamoe seurahkan rumoh. I gobnyan leubeh seudeh lom, meutanoh geutan, sampai rumoh-rumoh nyang jatah ubit. Kon 6 kali 6 jatah rumoh gobnyan, 5 kali 6. Pakon ubit na ureuëng protes bunoe. Rumoh pat laén 6 kali 6 gob, pakon nyoe 5 kali 6. Nan nyang na lampôh. Bunoe kamoe musyawarah, na geujak sekcam, na geujak muspika cit. Ka neukheun lé Pak Sekcam, Abiya nyoe bék lé neuseumiké keunoe, nyoe ka kamoe pike. Ha, nyoe tanoh tamah, insya Allah Taala ci kamoe musyawarah dengan masyarakat di sinoe. Keubeutulan lôn kalon i likot rumoh gobnyan na lampôh kosong, ata gob. Ha, geupeugah geuneuk lakée meudua meter siteungoh, geuneuk lhat dapu. Hana pat geumagun cit lagée mak nyoe. I gobnyan mak nyoe pat geumagun, meunyoe musém ujeuen payah geumagun i dalam. I dalam payah geumagun. Kon lé buet kan sama lagée tajok bilék keu awak dayah. Sama dengan ukeue kan lé rumoh jeuet, ka jeuet keu dapu lom. Seudeh. Ha. Tapeugah ueh gobnyan, ueh ureuëng laén lom nyang kamoe ngieng bunoe. Nyoe masalah lagée nyoe kon 200 boh i Aceh. Meureutôh ribée boh. Meureutôh ribée lôn ureuëng jak-jak. Lôn ureuëng nonton piasan, uroe malam hana kamoe dong-dong. Cuman kadang-kadang kon han tapeureumeun, payah tapet mata, kareuna pikeran teuka jra han itheun lé. Meunyoe bit tapeureumeun, anco, anco pikeran teuh. Makanya meunyoe nyan teuh ka brat that beureugén keu uroe kukheun. Ikém meunyoe meunoe laju-laju nanggroe Aceh nyoe, 2024 nyoe kuék droe keu gubernur ngat sigoe kutangani ku. Nyoe kan buet lôn nyoe. Kan buet kamoe nyoe. Nyan bék neuman su nyan, su beureugén. Tapi, kungieng ilée bulan 11, nyan na baliho neupiléh cit. Ha, nyoe teungoh kungieng-ngieng, teungoh kutimang-timang, bak teumpat treuk kan. Ha, meunyo na awak jaga i Mak Num, insya Allah kujak. Ha, bék enteuk lumpah kujak droe ku keudeh, tinggai Mak Num meujiwét-wét, treuk inan ipubloe balée-balée dayah. Ha, jadi tapeugah ubé tapeugah, nyoe inti jih PR geutanyoe bersama. I kamoe ka lheueh meucuba, kamoe meuripée-ripée péng pat nyang mungken. Alhamdulillah nyoe ka na rumoh cék nyang pat saboh treuk. Cuman adak jeuet bak geutanyoe masyarakat mukminin wal mukminat, muslimin wal muslimat. Leubeh-leubeh na ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe nyoe pat. Ha, lé Bapak Kapolsek jeuet geumusyawarah ngon keuluwarga besar Polsek. Mapolsek Geudong kan. Óh lheueh nyan lé Bapak Danramil pih lagée nyan. Nyoe tanggong jaweueb bersama lah. I kamoe pih jeuet kamoe peugah treuk bak ureuëng laén, i Geudong kan na rumoh ijok lé BMU tapi dapu geutanggong lé ureuëng gampông. Sama dengan ureuëng laén treuk geuseutôt. Percuma tameujok-jok tiplek siôn-ôn sapo. Meunyoe hai tapeugét boton, keunapat geumagun mantong bék bulut, bék bulut dapu neuh. Ka lheueh lôn jak trok u likot. Nyang pat dapu hai. Ha, meunyoe ureuëng droen gohlom neujak, neujak. Ha, nyang dang nyan geumagun, nyang ka bulut. Berarti, ha, na ateueh tanoh neumagun. Lôn jak tanyoe lôn jak pareksa, lôn jak ngieng, meunyoe hana patéh jak ngieng keudroe. Abée dapu, nyoe meunyoe teukeudi ujeuen siat treuk, nyan jak ka jeulaih hana pat magun. Nyoe tapeugah lagée na ju, sama-sama tanyoe muphom. 10 ribèe sapo tameujôk-jôk, takelola ju keudroe teuk, tahôi utôh nyang na dalam gampông ataupun hana payah utôh, taikat bata bacut, tapeugöt kama manoe beuôk, ngat jeuet geutueng seumayang. Ha, ngat jeuet geuibadat, ngat mudah gobnyan, ngat nyaman. Leubeh-leubeh nyang geuhadapi ureueng sakét. Kan cukup susah. Ha, na ureueng sakét saja aneuk, dan nyan droe geuh ureueng leumoh. Maka oleh karena nyan, semoga geutanyoe bisa tapeutik kebaikan nyoe, ha, inoe donya, yaitu kebaikan saling menjaga perasaan bersama. Singoh uroe kiamat, ata nyang tanyoe peubuet nyoe akan geubalah lé Allah Taala, insya Allah, dengan syurga. Peue sabab? Karena geutanyoe ka tatamong dalam perintah Allah, dalam wasiat Rasulullah, salinglah bela membela, bantu membantu, kalau kamu ingin bersamaku nanti di dalam syurga. Lagèe nyan peurintah Rasulillah, man taulang sigoe treuk, keu pangkai keu ngon tapeuka-peuka. Neupeugah lé ureueng BMU inoe teumpat, "Abiya, nyoe rumoh nyoe insya Allah Taala eunteuk talheueh, rumoh ikeue nyan teumpat geuéh awai, berarti nyan talheueh akan tapeugöt, tapeukab keu dapu nyang han sép tacimita lom." Ha, hana le teungku habéh péng. Meunyoe tapeugöt ramé-ramé, meunyoe tabeugeutong royong-royong, kan tajôk leubeh. Ubé-bé paih teumpat geumagun, teumpat geumanoe bacut. Taboh seumén bacut, ka seuleusai. Bagi geutanyoe, nyoe mungkin rumoh nyoe tidak berharga. Tetapi bagi orang yang tak punya, ini adalah istana. Ha, cukup brat hana. Hana geutanyoe lakèe terima kasih. Hai mak meutuwah, bèk neulakèe terima kasih bak kamoe, tapi berterima kasihlah kepada Allah. Artinya bersyukurlah terhadap pemberian Allah. Allah ka geuthok até hamba di mana-mana, geuyue jôk péng keu droeneuh bacut sapo, BMU cuman tugaih ureueng pakat sagai. Kamoe meucukéh-cukéh, neubi hai péng 10 ribèe, neubi péng 50 ribèe. Meunurot ureueng dub nan kamoe lakèe. Dub-dub nyang geutem bi, geupeugah uroe nyoe hana, biya singoh jeuet. Seulama gohlom rheueh rumoh beurangkacan jeuet. Ha, geumeukirém-kirém baju-baju sapo, nyoe lagèe nyoe keuh cara, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bèk bak buet salah geutanyoe beurlomba-lomba. Donya tika lagèe nyoe macam. Beuôk treuk tinggai donya nyoe. Ha, makanya tanyoe hana peue that hireuen teuh deungon beurmacam-macam keujahatan. Cuman, meunyoe hana tatem imbangi deungon keubaikan, keubaikan nyoe akan meutamah meuhilang. Nyoe uroe nyoe ureueng gampông ka abéh meuikat ngon péng rentenir tu. Kon lé buet nyang hai geupike lé tu tamong di agama barô. Nggih uroe nyan. Nyoe bèk na lé beurita modern-modern nyan di Aceh, malèe tu. Ilôn pih na lôn tangani masalah nyan na padum-padum boh. Kali grup lam agama laén, ipeugah idéh lam agama jih han deuk. Jak cok lé geutanyoe kucab lé lom. Memang nyan masalah. Makanya Rasulullah paleng susah neuh meunyoe umat neuh miskin dengan ilmu. Miskin harta masih bisa dipertimbangkan oleh manusia yang punya ilmu. Tapi meunyoe miskin ilmu, siapa yang akan menjaga? Bahaya anggu. Nyoe alah awai trok geutanyoe, meunyoe awai trok gob gih. Teukeudi awai trok ureueng laén, trok ureueng brôk akai meuteue. Itamong keunoe lam gampông, mereka membawa atribut yang resmi dengan misi mereka sendiri, ilapor bak muspika yang bahwa mereka ingin berbuat bakti, meunan contoh lagèe nyang ka ipeubuet, prak itamong lam rumoh ureueng gasien. Ijok breueh, ijok ubat, sibuleuen dua buleuen, peuet buleuen ka meuikat, ilakèe nomor HP, dudoe ilakèe aneuk geuh untuk dipeusikula dan dipeuubat macam lah. Ujong-ujong jih, karena ka meujasa, Nabi ka lheueh neupeugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Meunyoe peureulèe taneuk cok ureueng sajan geutanyoe, sering-seringlah berbuat kebaikan kepada dia, maka kamu akan mendapatkan hati mereka. Ha, nyan judul nyan teungku tang uroe nyoe meunan. Ha, droe-droe cupo nyang meurumpok-meurumpok lakoe jameun. Nyan kan gara-gara bloe-bloe kacang bak dakwah. Ha, bak jak-jak pidato awai. Ha, jok kacang, jok keurupuk kan. Hai meunurot lagèe nyan, meunurot watèe nyan. Oh, watèe dudoe ka masalah meukirim-kirim pulsa. Ha, óh lheueh nyan ka paket-paket teuma. Ha, sampai meurumpok jodoh. Ha, pakon, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Kalau kamu ingin mendapatkan hati seseorang, sering-seringlah kamu berbuat kebaikan kepada dia. Pasti geutanyoe akan tareumpok até jih. Nyoe misi gob. Disalahgunakan kebaikan, akhirnya mereka mendapati target-target tertentu yang dilakukan oleh orang yang tidak senang kepada Islam. Ha, dengan segala macam cara, mereka akan berusaha menghancurkan. Semoga nyang lôn peugah nyoe beujeuet keupada peungalaman lôn, beujeuet keupada ileumèe lôn, beujeuet keupada ileumèe geutanyoe bersama. Teruslah bergandengan tangan menyelamatkan kebaikan. Jangan sampai kebaikan ini akan dihancurkan oleh kejahatan. Bèk yo-yo tanyoe ipeugah-peugah lé gob. Na kajok rumoh BU kajak tipèk rata media. Hai syedara meutuwah, lôn peugah bak droen nyang na dalam media. Bèk neuhujat, bèk neumeuupat. Meunyoe kareman droen woe keunoe gampông tangieng. Kadang-kadang droe-droe nyang kheun-kheun keu kamoe, nyoe nyang kamoe peugöt nyoe kon rumoh syedara lôn, Gu. Kadang di rumoh syedara droeneuh, nyoe kon kukheun keu ureueng droen ka wajéb, na nyang pala pih nyan. Ka bunoe ka impet-pet. Ka kujaweueb. Nyoe rumoh syedara ureueng droeneuh. Lôn gampông lôn Jeunieb. Kamoe gampông saboh-saboh sapat. Kamoe jak keunoe, kamoe jak mupakat. Kamoe jak peuseulamat ubé ék. Walaupun kita bukan penyelamat, kita ini bukan orang baik, tapi sedang berusaha ingin berbuat kebaikan sebagaimana tuntutan ajaran dalam agama. Bèk gadoh takheun meunoe, takheun meudéh. Syedara geutanyoe teupuruk laju-laju. Pakon kamoe peuleumah bak media? Ureueng nyang po péng, gobnyan hana i gampông, Bu. That geutanyong bak kamoe, "Abiya, ka lheueh rumoh jih, Abiya? Rumoh tapeugöt uroe nyan ngon péng ramé-ramé." I gobnyan geungieng bak media nyoe, ya ikot-ikot uroe nyoe, nyoe ureueng na, ureueng jok-jok péng keu rumoh nyoe. Na, Teungku, lhèe boh treuk, lhèe peuet boh treuk nyang teungoh tapeugöt. Nyoe, i Jeunieb saboh. Nyan weueh lom bak nyoe, payah bloe tanoh. Cukup jai masalah inoe i Aceh nyoe, habéh-habéh masalah. Na ureueng gasien di gampông lôn payah bloe tanoh-tanoh. Pat geuéh lawét nyoe, Abiya? Bak beukah pasar hewan. Cukup phet. Kon lagèe nyoe bintéh beuh nyoe lagak that. I gobnyan bleuet geulhat bak tiang-tiang. I sampéng dayah lôn, meunyo hana patéh, nyoe gohlom talheueh sabab, gohlom lheueh rumoh. Rumoh gobnyan teungoh tapeugöt ramé-ramé lagèe beuntuk nyoe cit. Ka geuikat bata lé utôh, alhamdulillah. Na péng bacut-bacut sapat ka tapeugöt. Payah bloe tanoh-tanoh. Nyang bloe tanoh soe? Camat beserta unsur muspika geuajak para pimpinan-pimpinan desa. Camat dong ikeue geupakat asosiasi keuchik, lé keuchik geupakat ngon purnan, ngon peumerintahan gampông, meuribèe-ribèe péng Jeunieb 200 ribèe sapo. Mandum keuchik geujak jok péng 200 ribèe, pat nyang geucok-geucok geuh untuk bloe tanoh nyang na di Matang Bangka Jeunieb. Nyan rumoh 114. Rumoh 114 nyang teungoh tapeugöt. Rumoh 115 di Keureukoh. Pane péng, Abiya? Lôn seumeubeuet buleuen 12 di Jakarta, di Tanjung Priok. Ureueng Aceh nyang na di Tanjung Priok beserta masyarakat nyang hadir bak malam nyan inan, mereka patungan satu orang 1 juta rupiah. 70 droe meusapat ureueng, meureumpok péng 70 juta. Alhamdulillah, nyoe teungoh geupeugöt dapu lé ureueng Bangka. Ha, Bangka Keureukoh. Ka lheueh rumoh nyan rumoh aneuk yatim. Geuéh leubeh parah bak rumoh nyoe. Kasus lagèe-lagèe nyoe keuh nyang geutangani lé BMU. Makanya bak BMU kamoe hana meuteurimong proposal. Hana kantô BMU nyan. Ureueng nyan geubeudôh Teungku Jek geujak tipèk puna ni, kantô sekretariat BMU di dayah Rohul Mudi. Geubeudôh ureueng lé geujok aneuk meugeulakèe ateueh rumoh dudoe pamflet-pamflet ubak. Hai lé geujok aneuk dudoe ka geupeugah hana rumoh. Nyoe pat rupa jih awak kantô BMU. Dua boh geumè proposal, saboh geumè proposal antat aneuk miet, saboh treuk ka geupeugah, "Abiya, na rumoh leubeh saboh." Geupike rumoh nyan lé lagèe puna ni lagèe tapeugah puna bororong nyoe jeuet tapèk-pèk ju. Hai ka nyan meunurot droe ka hana geuteupeue jak lé mungken. Na saboh treuk nyang geupeugöt lé ureueng Aceh Utara di Nisam Antara, Gampông Alue Peupeuen. Soe-soe nyang na jak u Alue Peupeuen neujak, teungoh geupeugöt rumoh nyan. Pane péng, péng geujok lé ureueng Jakarta cit bak peungajian di Jakarta di Kalideres Manan. Watèe nyan lôn seumeubeuet acara memperingati Maulid buleuen 12. Geujok péng lé ureueng nyan 70 juta, geuyue peugöt rumoh teungku seumeubeuet. Gobnyan geuseumeubeuet balai peungajian, ka rubah rumoh geuh, hana geuteupat éh lé. Tapi gobnyan han geuminah-minah karena sayang geuh keu aneuk miet beuet na balai dua boh. Alhamdulillah rumoh nyan, na keutua nyang pat, nyoe Teungku Dahri nyang keutua idéh di Tham ngon Buloh, gobnyan berarti nyang tukang nyang kalon di lapangan. Alhamdulillah. Óh lheueh nyan na saboh treuk nyang tapeugöt tiba-tiba. Memang até trok beurita han teungeut teutai, aneuk yatim iéh lam bintéh rumoh jih Keuleupeuek Meuria. Na neubayang mantong na rumoh Keuleupeuek Meuria ureueng nyan? Meunyoe hana neutoh bayang lé, jak u Kuman Tanjong. Ha, rumoh nyan teungoh tapeugöt. Keuleupeuek Meuria ngon bleuet geutipèk, Teungku. Listrik hana i rumoh geuh. Geupeupinjam lé ureuëng gampông bola saboh. Aneuëk yatim nyoe ék-ék ngon tanoh lhée boh. Beutôi-beutôi menyakitkan, tetapi semua itu akan bisa dihilangkan dengan kebersamaan. Nyan teungku gambaran-gambaran kecil nyang kamoe peugah. Semoga beuna manfaat keu geutanyoe bandum. Ha, berarti nyoe sigoe treuk lôn ulang, Bapak Camat, ha, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan mandum masyarakat. Ha, kamoe meutitip ubé mampu ureuëng droeneuh. Meunyoe teukeudi han deuh lé treuk neupeugah lom, dapu. Ha, dapu ngon teumpat, ha, putra na ni. Kama manoe bacut ngon MCK supaya ngat standar kesehatan nyang ka lheueh geuwacanakan oleh pusat di Jakarta. Terima kasih, leubeh dan kureueng kamoe lakée meu'ah. Di mana ada kesalahan dan kesilapan, mohon diperbanyak maaf, dan diperbaiki. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.